Noswaith dda, a chroeso i bodlediad o'r Hwyrol Weddi Eglwys Dewi Sant ar yr ail sul wedi'r Ystwyll. Wele, y mae preswylfa Duw gyda dynion, bydd ef yn preswylio gyda hwy, byddant hwy yn bobloedd iddo ef. Garedigion yng Nghrist, yr ydym yn presenoldeb y Duw byw a holl gwmpaini nef, i offrym iddo, trwy ein harglwydd Iesu Grist, ein haddoliad a'n mawl a'n diolch, i gynyddu mewn gwir wybodaeth o'i gariad mawr tuag atom, ac i'w ras gael dwi'n ffrwyth yn ein bywydau. Yr ydym wedi dod i wrando a derbyn sanctaidd a'r Duw, i geisio grymusol nerth yr ysbryd glân, ac i weddio dros yma'n hunain a thros bawb, fel y derbyniwn y pethau hynny sydd rhaid i ni wrthynt yr ein lles a'n daioni. Ond yn gyntaf, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein tad, ei fyddeiant a'i dangnefedd. Cyffeswn i Dduw holl alluog, y tad y mab yr ysbryd glân, i ni bechu ar feddwl gair a gweithred. Gadawsom heb ei gwneud y pethau dylasam ei gwneud, a gwneithom y pethau na ddylasam ei gwneud. Gan hynny, gweddiwn ar ei Dduw drigyrhau wrthym. Trigyrhaed yr holl alluog Dduw wrthym, a maddau ni ein holl bechodau. Gwaredid ni oddi wrth bob drwg, pan cadarnhau a nerthu ym mhob daioni, a'n dwy'n i fywyd tragwyddol. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau bawb sydd yn wir a difeiriol, a drigyrhaw wrthych, maddau i chwi a'ch gwared oddi wrth eich holl bechodau, eich cadarnhau a'ch cryfhau ym mhob daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Arglwydd a gorau'n gwefusau, a'n genau a fynegad y boliant. Duw brosiau'n canorffwyo, arglwydd braserau'n camorf. Gwogoniant i'r tad ac i'r mab ac i'r ysbryd glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac a bydd yn wastad, yn oes oes oedd. Amen. Molwch yr arglwydd,
Hyd y droddwn yr unfed salm ar 15 a 24. Cenwch i'r arglwydd ganiad newydd, cenwch i'r arglwydd yr holl ddeiar. Cenwch i'r arglwydd bendigwch ei enw, cyhoeddwch o ddydd i ddydd ei ychawdwriaeth ef. Datgenwch ymysg y cenhedloedd ei ogoniant ef, ymhlith yr holl bobloedd ei ryfeddodau. Canis mawr yw yr arglwydd a chanmoladwy iawn, ofnadwy yw ef goriwch yr holl ddiwiau. Canis holl ddiwiau y bobloedd ydynt elunod, ond yr arglwydd a wnaeth y nefoedd. Gogoniant a harddwch sydd o'i flaen ef, nerth a hyfrydwch sydd yn ei gysegr. Tylwythau y bobl, rhoddwch i'r arglwydd o goniant a nerth. Rhoddwch i'r arglwydd o goniant ei enw, dygwch offrwm a deiwch i'w gynteddoedd. Addolwch yr arglwydd mewn prydferthwch sancteiddrwydd, yr holl ddeiar, ofnwch ger ei fron ef. Dywedwch ymysg y cenhedloedd, yr arglwydd sydd yn teyrnasu, a'r byd a sicrhaodd fel nad ysgogo a farna bobl yn uniawn. Llawenhaed y nefoedd a gorfoledded y ddeiar, rhied y môr a'i gyflawnder. Gorfoledded y maes a'r hyn oll y sydd ynddo, yna holl brennau y coed a ganant o flaen yr arglwydd. Canis y mae yn dyfod i farnu y ddeiar, a farna y byd trwy gyfiawnder, a'r bobloedd a'i wirionedd. Gogoniant i'r tad ac i'r mab ac i'r ysbryd glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Y darlleniad o lyfr y proffwyd Eseia, pennod 60. Y mae cychod yr ynysoedd yn ymgasglu, a llongau Tarsus ar y blaen, i ddod ath feibion o bell, a'i harian a'i hair gyda hwy, anrhydedd i'r arglwydd dy Dduw, Sant Israel, oherwydd y mae wedi dy ogoneddu. Dieithriaid fydd yn codi dy furiau, a'i brenhinoedd yn dy wasanaethu, oherwydd i mi yn fy nig dy daro, penderfynais dosturio wrthyt. Bydd dy byrth yn agored bob amser, heb ei cael ddydd na nos, mwyn dwy'n golyd y cenhedloedd atat, gyda'i brenhinoedd yn osgordd. Oherwydd, difethyr y genedl a'r deyrnas sy'n gwrthod dy wasanaethu, dinistrir y cenhedloedd hynny'n llwyr. Daw gogoniant Lebanon atat, y ffynidrwydd, y ffawydd a'r pren bocs, i harddu man fy nghysegr, ac anrhydeddu'r lle y gosodaf fy nhraed. Daw meibion dy ormeswyr atat yn ostyngedig, bydd pob un ath ddiastyrodd yn ymostwng wrth dy draed, galwant di yn ddinas yr arglwydd, Seion, Sant Israel. Yn lle dy fod yn wrthodedig ac yn atgas, heb neb yn tramwyo trwot, Feth wnaf yn ogoniant tragwyddol ac yn llywenydd o oes i oes. Cei signo llaeth cenhedloedd ath fagu ar fronau brenhinoedd, a chei wybod mae myfi, yr arglwydd, yw dy achubydd, ac mae Duw cadarn Jacob yw dy weredydd. Yn lle pres, dy gaf air, yn lle hearn, dy gaf arian, ac yn lle coed, bres, yn lle cerig, hearn. Gwnaf dy lywodreithwyr yn wir heddychol ath feistradoedd yn gyfiawn. Ni chlywir mwyach am drais yn dy wlad, nac am ddistryw na dinistyr o fewn dy derfynau, ond gelwi dy fagwirydd yn iachawdwriaeth ath byrth yn foliant. Nid yr hael fydd mwyach yn goleuo i ti yn y dydd, ac nid y lleiad fydd yn llywyrchu i ti yn y nos, ond yr arglwydd fydd yn oleuni di-baid i ti, ath Dduw fydd yn ddisgleirdeb i ti. Ni fachlyda dy hael mwyach, ac ni ffalla dy lleiad, oherwydd yr arglwydd fydd
yn oleuni di-baid i ti, a daw diwedd ar ddyddiau dy alar. Bydd dy bobl i gyd yn gyfiawn, yn gwreiddio yn y tir am byth, yn flygurin a blenais, fy ngwaith fy hun i'm goganeddu. Daw'r lleiaf yn llwyth, a'r ychydig yn genedl gref. Mae fi yw'r arglwydd, brysiaf i wneud hyn yn ei amser. Dyma air yr arglwydd. Daw'r ail lith o'r 6 bennod o'r llythyr at yr Hebreaid, o'r 3 adnod ar 10 i'r 20. Pam roddodd Duw felly addewid i Abram, a gan nad oedd ganddo neb mwy i dyngu wrtho, fe dyngodd wrtho'i hun gan ddweud, yn wir bendithiaf di, ac yn ddi-ai amlhaf di. Ac felly, wedi hir ymaros, fe gafodd yr hyn a addawyd, oherwydd wrth un mwy y bydd dynion yn tŷ, ac mae llw yn rhoi gwarant sydd yn derfyn ar bob dadl rhyngddynt. Felly, pan ewyllysio Duw brofi'n llwyrach i etifeddion yr addewid, mor ddi-gyfnewid yw ei fwriad, fe roddodd warant trwy lw, mwyn i ddau beth di-gyfnewid,
Dau beth yr oedd yn amhosibl i Dduw fod yn galwyddo gynnyd. Beri i ni sydd wedi ffoi am noddfa, dderbyn symboliad cryf, i ymaflyd yn y gobaith a osodwyd o'n blaen. Y mae'r gobaith hwn gennym fel angor i'n bywyd, un diogel a chadarn, ac un sy'n mynd trwodd i'r tu mewn i'r llen, lle mae Iesu wedi mynd yn rhag redegydd ar ein rhan, wedi ei wneud yn arch o ffeiriad am byth, yn ôl urdd Melchisedec. Credaf yn i'w dad holl gyfoethog, creawdwr nef a dear, ac yn Iesu Grist ein fab ef, ein harglwydd ni, yr hwn a gai trwy'r ysbryd glân, a aned o fair forwyn, a ddioddefodd dan Pontiws Peilat, a groesoeliwyd, a fe farw ac a gladdwyd, disgynnodd uffern, y trydydd dydd y cyfododd o feirw, a esgynnodd i'r nefoedd, ac mae'n eistedd ar y heilawd i'w dad holl gyfoethog, o ddiynod aw i farnu'r byw a'r meirw. Credaf yn yr ysbryd glân, yr Eglwys lân Gatholig, cymyn y saint, myddeiant pechodau, at gyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen. Ar arglwydd a fo gyda chwi, a chydath ysbryd ithau, gweddiwn. Arglwydd drigar hawr ddim, Christ drigar hawr ddim, arglwydd drigar hawr ddim. Ein tad, yr hwnnwyd yn y nefoedd, sanctaidd i'r enw, deled y dair nas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddaiar hefyd. Daroi ni heddiw ein barab ein yddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddaiwn yn ein dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, aeth i'r gwared ni rhag drwg. Amen. Arglwydd dangos dy drigaredd arnom,
ganiatau nid a iachawdwriaeth. Gwisg dy wain I dogion ag iawnder, a gnad y ddewis bobl yn llawen, arglwydd cadw dy bobl, o bendithiad etifeddiaeth, arglwydd cadw'r frenhines, ar oiwch anghorwyr ddoethinem, arglwydd dyrod angnefedd yn ein dyddiau, ac amddiffyn I byth yn erthol, Duw glanhau'n calonau, ac adnodd ysbryd yn iawn o'n mewn. Cofia o arglwydd yr hyn a wnaethos ti yn om, ac nid ein haeddiant ni, a chanu ti ein galw I Gwasanaeth, gwna ni'n dailwng o'n galwed I gaeth, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. O llalluog Dduw, ffynhonell pob dymuniad sanctaidd, pob cyngor da, pob gweithred gyfiawn, Dyrwydd weision y tangnefedd na ll y byd ei roddi, fel y boi ni, gan I fyddhaeth orchmynion, a'n gwared gennyt rhagofn ein gylynion, dreulio ein hamser mewn heddwch a thangnefedd, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Goleu ein tywyllwch a tylygwn I ti o arglwydd, ac o'th fawr drigaredd amddiffyn I rhag pob perygl ac embydrwydd yn os hon, trwy gariad dy unig fab ein gwared o'r Iesu Grist. Amen. Ym mhresenoldeb Duw ein tad nefol, gweddiwn dros yr eglwys, y byd, a thros ein anghenion ein hunain. Dduw bywyd, nid yw I bob amser yn hawdd credu dy fod ti yma yn ein cylonau, yn ein cartrefi, yn ein byd. Ond yr wyt ti yn ein gwahodd I weddio am fywyd, a darganfod yno ein hunain fod bywyd newydd yn bosibl. Cynorthwya ni ymddiried yno ti, ac yn da ddewidion graslon a welwn yn Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Ar drothwy'r wythnos weddi dros undeb Cristnogol, gweddiwn dros waith cytun, a thros bob prosiect at gymdrech sy'n hyrwyddo dealltwriaeth a chydweithio gwell rhwng eglwysi unigol o wahanol enwadau. Gweddiwn hefyd dros waith cyngor eglwysi'r byd, mewn cyfnod pan ganolbwyntiwn ar gadw ein eglwysi lleol ynghyd, gweddiwn am y gras I beidio ag ynghofio ein brodyr a chwiorydd o enwadau eraill yng nghanol y ddinas. Dduw cariadus, rhoes dy fab Iesu Grist a'i fywyd dros y byd. Yr wyt ti'n ewellusio bod gelynion yn dod yn ffrindiau mwyn creu un ddynoliaeth newydd. Eto, yr ydym yn dal I fod yn ofnus ac yn genfigenus o lwyddiant eraill, ac ni chyflawnwyd dy fwriad. Dy roi ni'r ymynedd a'r cariad I weithio am undeb ymhlith yr eglwysi, am gariad ymhlith y bobloedd, ac ymgymod ymhlith y cenhedloedd. Gad I ni fod yn arwyddion gobaith a bywyd newydd yn ein byd trallodus, trwyddo ef a ddaeth a bywyd i'r byd trwy farw ar groesbren, Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Yn yr un modd gweddiwn dros anghenion ein blid clwyfedig,
Byd sydd wedi ei clwyfo'n ddwfn gan y pandemig. Byd sydd wedi glwyfo gan anhegwch ac anfantais. Byd sydd wedi ei glwyfo gan rhyfel a thrais. Gwyddom fod y clwyfau hyn yn ddwfn. Clwyfau sydd angen ymdrech dyn a balm diw i'w iachau. O ddiw byw, diw'r holl ddeiar, disgyned ysbryd dy fab Iesu Grist, iachau'n calonnau clwyfedig, dyro heddwch yn lle gwrthdaro, dyro gariad yn lle dialedd, adeilada obaith lle mae ofn yn teyrnasu, sefydla ymddiriedais ar draws ein rhaniadau, gadi oleuni gwirionedd, chwalu'r cysgodion, ac i wawr cyfiawnder a lludo casineb, i achub ein bywydau, i adfer ac yn hedloedd, ac i'r byd a'i bobloedd cael rhyddid, ac i bawb dydnabod dy gariad, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Gweddiwn dros y gwaith o gynhyrchu, trefnu a dosbarthu'r brechlynau ar gyfer Covid, a rhai sydd yn ei rhoi a'i derbyn. Wrth i'r gwaith ddechrau a chynyddu yn y wlad hon, gweddiwn hefyd y bydd y gwledydd tlotaf yn yr un modd yn derbyn a'i siar. O llalluog Dduw, yr wyt yn ein dysgu trwy ein reswm fod holl gyfoeth y byd wedi ei wneud gen i ti ar gyfer defnydd cyffredinol, a thrwy natur nad yw'r cyfoeth hwnnw'n berchen un person yn fwy nag un arall. Arwain ni erfyniwn arnat mewn i fuddod i ddewyllus, i sicrhau fod pob peth i'w ddefnyddio i wasanaethu'r holl bobl, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Wrth i ni gychwyn ar wythnos newydd, gweddiwn am arweiniad Duw, fel y gallwn ni ddefnyddio ein hamser yn ddoeth, i gyflawni gwaith yr arglwydd, nid yn unig trwy lafur corfforol a meddyliol, a chyflawni'r tasgau angenrheidiol, ond hefyd trwy ymroi o'n hamser i'r gwaith hanfodol o weddio. Disg ni arglwydd da i ddwasanaethu fel yr heiddi, i roi heb gyfru'r gost, i frwydro heb ystyried y clwyfau, i weithio heb geisio gorffwys, i lafurio heb ddisgwyl unrhyw wobr, ond gwybod ein bod yn gwneud dewyllus di, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. O arglwydd cynnal ni trwy gydol dydd ein bywyd blin, i doned estyno'r cysgodion a dyfod yr hwyr, distewi o ddwndw'r byd, taweli o dwymyn bywyd, a gorffen ein gwaith. Yna arglwydd yn dy drigaredd, dyroi ni leti diogel, gorffwysfa sanctaidd, a thangnefedd yn y diwedd, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. A dwedwn gyda'n gilydd eiriau'r gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fo gyda ni oll, byth bythoedd. Amen.
Bydd dy bobl i gyd yn gyfiawn, yn gwreiddio yn y tir am byth, yn flagurin a blenais, fy ngwaith fy hun i'm gogoneddi. Daw'r lleiaf yn llwyth ar ychydig yn genedl gref, my fi yw'r arglwydd, brysiaf i wneud hyn yn ei amser, brysiaf i wneud hyn yn ei amser. Yr unfed adnod ar hugain i'r ail adnod ar hugain o'r drigeinfed bennod o lyfr y proffwyd Eseia. Anghofiwn yn fynych wrth i ni ystyried y proffwydi yn yr Hen Testament, mae beirdd ydynt heb eithriad. Ond ymhlith yr holl proffwydi, efallai y proffwyd mwyaf barddol ei naws a'i waith yw'r proffwyd Eseia. Mae penodau olaf ei lyfr yn gasgliad o gerddi, cerddi sy'n gorlifo a gobaith, cerddi sy'n codi ein golygon o drallod a dinistyr y presennol, cerddi sy'n hoelio ein sylw ar ddyfodol newydd yn codi o'r adfeilion. Dyfodol o waith Duw, yn codi o adfeilion methiannau y ddynol ryw. Mae fi yw'r arglwydd, brysiaf i wneud hyn yn ei amser. Dyma'r geiriau sy'n cloi y gerdd o'r proffwyd Eseia sydd o dan sylw heno. Ofer i'w dweud, ac eto mae'n bwysig i ddweud, mae sail i gerddi Eseia yw ei ffydd ddiysgog yn niw, y Duw sydd yn gweithredu i ddod â gwaredigaeth ac iechawdwriaeth i'w bobl. I Eseia, dechrau a diwedd pob peth yw Duw, a Duw sydd yn lliwio trwyddi draw a'i feddwl a'i waith. Mae'r gair proffwydoliaeth yn gallu teimlo chydig yn estron i ni heddiw. Dyn ni'n dieddol o'i ddehongli fel ysgrif sy'n darogan y dyfodol, a'r proffwyd fel un sy'n gallu gweld trwy ryw mewnweliad dirgel, bob digwydd a damwain a ddaw yn y dyfodol pell ac agos. Ond nid felly y proffwydi yn yr Hen Testament. Beth a welwn ynddynt yw ei hofnau ar gyfer ei dydd, a'i dyheuadau ar gyfer y dyfodol, a hynny yn seiliedig ar ei ffydd gadarn yn niw. Roedd y proffwydi yn effro i sefyllfaoedd gwleidyddol ei dydd, yn effro i angyfiawnderau ei dydd, yn effro i gamgymeriadau a pholineb arweinwyr y dydd. Doedd dim na neb y tu hwnt i olwg y proffwydi, a'i bryd oedd galw pobl yn ôl at Dduw a'i ffordd trwy lefaru ei air. Efallai bydd yn fuddiol felly i ni feddwl am y proffwydoliaethau fel cerddi, a'r proffwydi fel beirdd ei dydd a'i hoes. Nid Cymru yw'r unig genedl sydd â thraddodiad barddonol urddasol a hir. Mae barddoniaeth yn rhodd sy'n gyffredin i'r ddynoliaeth, a chynhyned ag iaith ei hun. Ac mewn nifer o ddiwylliannau y mae beirdd wedi cael lle anrhydeddus, fel yr oedd bardd yn cael lle anrhydeddus yn y llys yng nghyfnod y tywysogion, felly hefyd roedd y proffwydi yn cael lle anrhydeddus yn llysoedd brenhinoedd yr Hen Testament. Ar rhan o waith y proffwydi, oedd herio'r rhai mewn awdurdod, enwedig pan yr oeddent yn crwydro oddi wrth lwybrau Duw i ddilyn eu chwantau eu hunain. Doedd Nathan, y proffwyd, ddim yn araf i gyrryddu'r brenin Dafydd am ei gamwri. Nid oedd y proffwyd Jeremia yn araf chwaith i gyrryddu a rhybyddio'r brenin Sedecia a'i gynghorwyr am ei pholineb gwleidyddol. Nid canu clodydd yn unig oedd gwaith y proffwydi, ond hefyd cyrryddu a rhybyddio. A doedd dim bri i fod yn broffwyd. Y diolch a dderbyniodd Jeremia am gyrryddu'r brenin Sedecia oedd cael ei daflu i waelod Pydew. Fel mae beirdd yn sôn am yr awen, yn dod yn ei hysbrydoli nhw yn y gwaith o gyfansoddi, felly roedd y proffwydi yn sôn am ysbryd yr arglwydd neu gair yr arglwydd yn dod atynt. A phan fydde'r ysbryd neu'r gair yn dod, nid oedd modd i'r proffwydi ond proffwydo. Ac fe allwn ni dreulio tipyn o amser yn edrych ar y gwahanol
cymariaethau rhwng y beirdd a'r proffwydi. Roedd gan y proffwydi mae hysgolion eu hunain i ddysgu eu crefft, ac mae'n ddiddorol nodi y berthynas rhwng y proffwyd Elias ac Eliseis, ac Eliseis yn treulio amser fel disgybl a phrentis gan ddysgu'r grefft proffwydol gan oddi wrth Elias. Ond efallai y gymhariaeth mwyaf rhwng y beirdd a'r proffwydi yw ei defnydd arbennig o iaith i gyfleu ei neges. Does dim angen darllen llawer o'r proffwydi, enwedig y proffwyd Eseia, i weld y cyfoeth o iaith goeth sydd ganddo, a'r ffordd mae'n defnyddio'r iaith mwyn cyfleu yr ergyd neu'r gobaith yn ei waith. Y tristwch yw, dydy barddoniaeth ddim yn cyfieithu'n hawdd o un iaith i'r llall, ac fe gollwn ni y gynghanedd Hebraeg a'i gystrawen, sy'n cyfleu yr ystyr yn gymaint ar geiriau. Ond pa werth sydd i ni feddwl am y proffwydi fel beirdd a'i proffwydoliaethau fel cerddi? Darllenwn ni gerdd yn wahanol i ddarllen darn o ryddiaeth, megis stori neu erthygl. Wrth ddarllen cerdd o ba bynnag cyfnod, fe chwiliwn am yr hyn sy'n cyffwrdd, nid yn unig yn ddeallysol, ond hefyd yn emosiynol. Geiriau'r bardd yn estyn allan atom ni, i mewn i'n sefyllfa bresennol, ac yma rhywbeth yno sydd yn taro tant a'n profiadau ni, ein dyheuadau ni, ein gobeithio ni, neu ein colled ni. Trwy gynildeb ac ystod ystyr y geiriau, cyflwynir i ni wirionedd sy'n mynd yn ddyfnach na'r arwynebol ac sy'n cyffwrdd ar enaid. Petai ni ond yn darllen y 18 bennod o lyfr Eseia fel proffwydoliaeth, fe fyddwn yn ei darllen fel darn hanesyddol, yn sôn am ddinas Jerusalem yn cael ei hadeiladu a'r caethglidwyr yn dychwelyd yn ôl i'w hen gartref ac yn ail adeiladu ac yn ail gydio yn ei bywydau ac yn gwreiddio nôl yn y tir. A dyma'n union y ddigwyddodd yn hanes pobl Dduw. Ar ôl y caethglid, daeth y bobl yn ôl i Jerusalem, ail adeiladwyd y ddinas a'r deml, ac am gyfnod fe fwynhaodd y bobl lwyddiant a chyfnod o heddwch. Pa werth sydd i ni mewn proffwydoliaeth sydd wedi gwireddu, sy'n perthyn i oes arall, sy'n perthyn i ddiwylliant a chenedl arall, a oes unrhyw ddiben i ni ei darllen. Dyma wnaeth Duw yn y gorffennol, ond mae ein presennol ni yn wahanol iawn. Ond, os meddyliwn am y darn yma fel cerdd, ydy, mae'n gerdd sy'n sôn am yr hyn a ddigwyddodd yn y gorffennol, ond fel cerdd mae ei chynnwys yn goroesi pob oes. Wrth i ni ddarllen hon fel cerdd, fe welwn ni fod ei neges o obaith yr un mor berthnasol i ni, ac fel pobl ffydd, fe welwn fel Eseia, mae Duw i'w sail y gobaith hwnnw, ac y mae'r gobaith hwnnw yn taro tant â ni. Mae'n gerdd i bawb sy'n teimlo ei bod yn sefyll yng nghanol yr adfeilion a bywyd yn deilchion, ac sy'n pendroni beth nesaf, sut mae'n mynd ati i ail adeiladu, sut mae symud ymlaen. Mae llawer yn dechrau gofyn pa fath o gymdeithas, pa fath o fyd sydd yn ein disgwyl ni ar ôl Covid. Mae rhai yn gobeithio bydd popeth yn mynd yn ôl i fel ag yr oedd, cyn mis Mawrth y llynedd. Mae rhai yn dweud y bydd rhaid i ni ddysgu byw yn y normal newydd, beth bynnag i'w ystyr hwnnw. Mae nifer yn dweud ni ddylwn ar unrhyw gyfrif gadael i bethau fynd yn ôl i fel ag yr oedden nhw. Mae eraill yn gobeithio byddwn yn gosod gofal am y greadigaeth yn ganolog i'n byd newydd ôl Covid, ar ôl canrifoedd o'i hysbeilio. Beth sydd yn bendant, y mae'r argyfwng bresennol wedi dangos i ni yr anghyfiawnderau a'r anhegwch sydd yn frith yn ein cymdeithas a'n byd. Mae pethau'n dal yn deimlo'n ansicr ar y fori yn aneglur.
Ac i fewn i'r sefyllfa hon, y daw cerdd gobaith Eseia, i ganol yr adfeilion, i ganol trallod ein sefyllfa presennol a'i eiriau yn taro tant a'n calonnau ni. Beth bynnag a ddaw, yn y gwaith o ail-adeiladu, y dylwn ni hoelio ein golygon nid ar yr hyn oedd, ond ar yr hyn sydd i ddod, ar y dyfodol Duw, y Duw sydd â'i bwyslais ar gyfiawnder, y Duw sydd â'i bwyslais ar y lleiafrifol, y Duw sydd â'i bwyslais ar yr ychydig a ddaw yn genedl gref. Yng ngeiriau'r awdur at yr Hebreaid, cawn ein symbylu gan Dduw i ymaflyd yn y gobaith a osodwyd o'n blaen, a gadael iddo ef ein blannu, fel y gallwn wreiddio yn y tir, y dyfodol sydd gan Dduw ar ein cyfer. Y dyfodol yr oedd yn Eseia yn deheu amdano, y dyfodol a ddaeth wedi'r groes ar fore'r trydydd dydd, y gobaith am ddwyrnod newydd, dechreuad newydd, nid yn union fel yr hen, ond ar ei newydd wedd. Mae fi yw'r arglwydd, brysiaf i wneud hyn yn ei amser. Amen. O Iesu fy ngwaredwr i, gliw fi pan lefwyf arna ti, mynyw sydd ar dy chelsem, o mes i'n braw ofnefol hef, a folaf di a chawd o'r byd, roras i'th garin fwy o hyd. O Iesu hir yr oed aesi, heb feddwl am dy gariadu, ni rob yng nghalon i ti nawr, yn aberbyw fy Iesu mawr, a folaf di a chawd o'r byd, roras i'th garin fwy o hyd. Beth welaist Iesu arno fi, yn deilwng o fawr gariadu, ti gofiaist am bechadu'r gwael, mawr yw dy ras haf gariad hael, a olaf di a chawd o'r byd, roras i'th garin fwy o hyd. Mae Iesu ti boed fy nghanol, enaid ac o gael ymlan, na mywyd oll o neud o ti, a thithau Iesu na'i fi, a folaf di a chawd o'r byd, rorat i'th garin fwy o hyd. Tang nefedd Duw, yr hwn sydd uwchlaw pob deall, a gadwa eich calonnau eich meddyliau yng ngwybodaeth a chariad Duw, a'i fab Iesu Grist ein harglwydd, a bendith Duw holl alluog, y tad y mab a'r ysbryd glân, a fo'n eich plith ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen.